bibigyan ko pang-kaingatan. No? Pag naging dalawa yung ballpen nila. Pang-kaingatan. Thank you so much, ma'am. Ay, may bayad namin din. Ay, libre, libre. Oh, nakapalo ako sa inyo. Isa lang anak. Wow. Thank you, ma'am. Minutes. Ang dalawa. Di ba naman dito? Isa lang. Sophia, ma'am. Sa love of Over. your life? Over. Nabigyan na mo lahat. Ay, ikaw ka. Thank you, ma'am. Welcome.